Y dosbarth i ebolion yn yr adran by, y Merlod Cymreig sydd yng nghanol y prif gylch ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yr arbenigwr ar yr adran by, Rob Jones. Dim ar y diwrnod, mae gan Lewis y beirniad yw'r person pwysig heddi. A dyna hi yn y pinc. Ie, dyma hi yn y pinc. Ie, fel o ti'n gweud David, yr ebol gorau i'n edrych am hyn, dosbarth bach wrth gwrs o dri, ond ar hyn o bryd ar y brig i Martin Davies, Caerdydd, Chaseford Special Agent. Mae hwn yn sefyll mas, fel boni bach. Wel, wrth gwrs, epil o'r cesig sydd o'r dosbarthiadau sydd i fod. Ac yn gyntaf ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod wedi gosod nhw, dydy? Mae wedi, maen nhw wedi dod nôl mewn fyd, dwi'n credu, yn gweld mae'r ribanau'n dod ac 5-2-8 tu flaen i ni ar y sgrin. Nawr, Martin Davies, y perchynog, Chaseford Secret Agent, yr ebol gorau, wy'n credu, os nag yw mae gan am un i newid pethach, ond ar y chwyth. Special Agent, Secret Agent, mae'n blin da fi. Yn disgwyl yn illydd clir o'r pellter. Ebol sydd wedi cael ei fagu wrth yr march Chaseford Especial ac allan o Wester Serafina. Na, mae'n newid wedi bod. Ar ôl bod mor siŵr i'r brig 5-2-9. Dewi Evans, Brydfa Hilyn, dim enw gyda'r boi bach hyn to. Ebol Hilyn wedi cael ei fagu gan y march Thistledown Calan Lan ac allan o gaseg Hilyn Dotwen. O, dyna beth oedd Sion bach. Newid yn ffast. Wel, yr ail wedyn, Andrew Butler. Ie. Gyda Ebol Hanmie wrth y march Paddock Rio Ground ac allan o Hanmie Cinderella. Ie, a wir, mae'r ffefryn wrth dechrau'r beirniadu wedi mynd i drydydd, wrth gwrs, 5-2-8 Chaseford Secret Agent. Ond dyna beth yw beirniadu nhw i fod yn deg i Megan. Part o'r beirniadu yw ti'n gweld nhw'r pellter a meddwl mae hwnna'n neis. Ar ôl dewis, ti'n gael golwg yn fanwl ac yn agos arnyn nhw, a wir, mae rhywbeth mae Megan wedi gweld newid y drifen na. Wel, Dewi Evans. Dewi Evans o Brydfa Hilyn yn ennill gyda'r ebol i Hilyn Dotwen yn y dosbarth i'r ebolion yn adran y Merlod Cymreig.